Niphai 25 Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat do-an atum political lapen ke dhorom alam chipupepin pen chingrumsi armu kachejeng asai dengpon. Bangso armu kachejeng asai kedengpon nangkok atheke kedamtang aningkan local MAC Pobitro Rongpi, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin atum Tarapung ahavar arat aphan tovar, me, lang, medical sub center haihui nangpipo pu abatai batai kachechak ateng pen kepapleng piponpedet ajoksi alanglitum bangso kachesong asai dengpon nangkoklo pusi pachinipon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang go back, MLA Doctor Numal Momin go back, MP Horen Sing Bey go back, MAC Pobitro Rongpi go back pu BJP local committee atum athengno alongsi alanglitum hang tarang ponlo. Anparta halapu kachesong arat atum pen kaningje pon ateng ke non Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik aphrang jongsi alanglitum aphan tovar, me, lang haihui kachechak ateng pen papleng piponpe pulo tangte alanglitum ke BJP asong along cherapdun thekthedetpo pusi thanpon. Lapen ke non aphong MAC Pobitro Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin atum athengnosi alanglitum chesongpon thuji puta Tarapung ahavar arat atum pen ningjepon. Kaziranga pen Andrew Hanse, News 7 North East. Nelitum kepadokok abangke, nelitum la Tarapung arlo kasiksak lapen kesung la ongdung atum nelitum chetheklong peme. Chetheklong peme apotsi nelitum pini labangso arat kadokave atum ongdung pen ta nelitum chethanbomlo, bonta rong isi atum kedam kevang kasiksak do. Seta labangso kasiksak apotsi nelitum ghura dorso seta chenam nangkoklo. Atheke upai ave pulote monit kithi lapen nelitum ke upai ave si kachelang kepon. Lapuson seta hadak pen nangchilotpo kevang ajo phirlo buki buku lason kaita nelitum do. Athe lake nelitum aphan sorkar asor nelitum ta monit vote kejok nangji pu odhikar ke nelitum do. Do seta vote apor ke nelitum aphan jok nangji pupo, atheke barikha lang athelo, apor nanglele te vote pi nangji. Compulsory aton tis ta nelitum aphan lapuson nangkepu do bonta nelitum aphan sorkar pen longlok lote nelitum aphan kerap thangnat ta theklongle. Lasi non nelitum local MDC nelitum along kevang nangji lapuson apaipo mate a-right do. Seta nelitum along theklongledetlo. Lapen nelitum aphan kachechak theke mo pen tovar aphuthak aphan ta labangso implement etlo pu alam ta alangli ahin pen nangpulo. Lake nangtum nangning thenoi atheke lapu Deihori pen atovar abangke nanglitum aning thenoi lake pining election si aphrang lake nangtum aphan nangpatang pitetji pu abangke alangtum ahin kachechak do. Apotsi labangso atovar aphan pini arni ta nelitum theklongledet apotsi irong aso kadokave ongdung atum ke nelitum ke nening kekang, nening kepungsi pini labangso dharna pidun nang. Atheke nelitum dak local committee asor aphan nelitum ning ke-oi kali. Lalo apotsi pini nelitum kethur ipak abangke sorkar asor nelitum la-an ajor kave ma ladak nelitum Tarapung rong 12 arat atum aphan kopilo nelitum aphan nangkachini. Apot vote asui nang dorkar chot ma, ma tangte kaike nelitum aphan adorkar ma, lapuson apotsi pini nanglitum along laso kevang pen nelitum nangkaningjedun ke lahelo. Tangte nanglitum ladak kedo pen me la nelitum aphan ke sorkar ahin pen nelitum aphan pivek nangji. Jongsi nangtum ta nelitum aphan kenang do pulote nelitum ta nangpiji, nangtum ta nelitum aphan kenang do pulote nangtum ta nelitum aphan nanglang-o. Lasi tovar jongsi nelitum aphan ke, okay, sorkar ahin pen nangpi pulo tangte nelitum seta tovar ke neli klemdetji. Nelitum abangke chak ajoine pensi nelitum Tarapung along longni a-polling tame Upper Lower ta nelitum Pobitro aphan nelitum pihaidetlo. Lapen neli mata kapihaidun abangphulo. Lapen pini anta neli alangli alongsi dolo. Bonsitame nelitum aphan nangkerap, nangkelangplot ajoine pusi nelitum chesongbom alang. Lapen nelitum ingtonte nelitum arjapbomji. Labangso tovar longle tik nelitum sangse. Lapen ningthelo MP Horen Sing Bey lapen CEM Tuliram Ronghang alanglitum nelitum aphan kechak atheng tovar prapjin pen nangpi nangji lapen nangklem pivekpo puta nelitum aning kethe do. Pen itum labangso dharna dun nangkok thek lo. Ilitum ke political awing pen kali. Amuka BJP heno pu ta nelitum pu-amde, Congress heno pu-amde, ASDC heno nelitum pu-amde, APHLC heno nelitum pu-amde, itum pini karjap nang, ba labangso kachesong nang to kangchir ke. Kenangsot nei ke ningkan 63 dak Tarapung along nelitum dolo. Tekeng nar pen chenglok. Boyfriend tame itum kedam kevang kesung nei ke, akesung nei ke, kesak la tovar ajoine. Apotsi nelitum ke komane bang sodetlo pulote charchong ponsi pon nangji. Komane bang thilo lo tangte hadak ajo pen nangcharchong si hem chevan nangji. Lapu-an akesung. Lasi kedamtang 2021 aningkan MP atum, CM atum dak Dherola Tokbi arong along rot hem pen vangsi nelitum nangchak tekanglo. Jongsi la non iphongphong jongta nelitum nangpahaidet pulo tangte, nelitum ke vote jongsi haidet pulo tangte tovar ke nangkepilo. Lapen nangpi-etlo, sanction-etlo pusi nangpulo. Jongsi haidet lapen tovar chun pamelo tangte anisan chupui nang pute MP Horen Sing Bey ta ningje tekanglo. Sitame pi labangso kechak punalo. Tovar si chunche jo. Labangso kechak atum theklongdetlo. Pini sa labangso ni alangtum ke rot hem pen vang amat angsong ingjap plon amat joikelo. Pini akasiksak nelitum Tarapung kedo prong atum. Laso apot nelitum akangchir khelo. Pini itum ke political pen itum sorsa lamde. Lapen political wing pen itum labangso dharna karjap kali. Bonta itum kesong kali lake. Tovar along si itum dak me dopo, jikunu itum akar-i dan nangli apo. Tumi aphrangsi itum athik pigen ke tovar. Tovar longle pulote itum ke kasiksak lelo. Lapen puda Tarapung arat ke itum ke Arleng angse. Dak ke bangso chijuje pinlo. Nelitum ke Karbi binong angselo. Lasi nangchingjinso pen nelitum akemang nangpachunpi asonte pusi kethe keding atum aphan kenangsot kechuningri kangtung ba kepachini ke lahelo. Lapen ning thelo, nelitum ke chesong bomlang, jongsi tovar nangpachunpi pulo tangte, nelitum akar-i ke lahenlo. Aphrang aphrang pen nangchak bom nangpi thekthe. Anchot ta kali osomar school kedun pen an keduk kesung. La-an ta nelitum iphun nangkeso. Ke-un-e kachepon ko-an ne nelitum kosto. Lapen tangka poisa ke keri. Lapen kesung ko-an ne rat atum ta nelitum ko-an ne katherak kaphere nang. Ko-an ne nelitum ning duk meme. Ko-an ne nelitum ke kopine lason hospital kahelo ajok si tovar thi ponlo ta ne, kethi ponlo ta ne ning duk ko-an ne seta angko ke non ke gari ali kave ajok ante ke men kedam ko-an ne kosto. Pini an ke ning duk meme, pini an ke chiru meme ko. Angko non ke nelitum aphan pen nangchak, etom sang non dun ke nangpipo, bo dunpo, sang ta longle. Angko poisa ta nelitum aphan poisa ta la-an tarik nangpipo, nangpachurai. Ali ta nangpipo, ahok pachurai re pino, election det ali ke non ma ta ali nanglelo ta nangpachurai. Ko-an ne rat atum ning duk meme, chiru meme. Lasi ko-an ne alanglitum nelitum aphan nangpatheraklo, nangthanlo, nelitum aphan nangphong phong nangpachurai, nangpachurai, nelitum ta therak meme. Kening duk meme lake. Kejadun ta kechokche ma, sorkar asor ta kechokche ma lahenlo. Tangte ni, la Pobitro Rongpi haidet pen dak nangtum havar along jai ko-an lo na? Thangta ave, nelitum nangkachada publicity ta nanglele. Ade, Pobitro Rongpi nanghumri lo ma la? Nanghumrire lake. Athe mane lake toi ani atum nangchetoipo la-an ke. Accha, nangtum ladak polling station pen Pobitro Rongpi aphan pahaidunvek ma kedamtang apor? Kedamtang pahaidunveklo. Kedamtang pahaidunvek si. Ningkan pho kachari ta nelitum pahaidunlo. Seta thang publicity ti la ta nanglele, nangleji kali. Non ke kesung apor apor ko-an an ne kesung kachechak nang. Accha, ante MP election ahut jitu Tuliram Ronghang ladak helicopter pen vang ahut laso ahut kopisi nangtum aphan nangchak? Nelitum aphan nangchechak ang ke ali ta nangpipo. Angko la non la election detlote ali thu ke nanglepo, nangtum kedam hubidha po, ko-an ne kosto ta nelitum nangchinilo pu. Lahenlo.